Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o tini hinkhai 16 tarik October. Tini Lokhi Puja je direct dosomi o khaimani tabuk khai tongo aboni pore. Hinkhe babu sokpaiya kho, tini sokpaiya tini sarigo bo ongkha wngkha tarigo. 13 tarigo ongkhoro babu. 13 tarigo ongkhorkha hwnkhe tini 16 tarik tini sokpainai bo. 14 tarik sokya, 13 tarik thangwi 14 tarik sokya, 14 tarik salsa tongkha, 15 tarikni, mane khe 15 tarik salsa tongkha. 13, 14, 15 tongkha, hwnkhe 16 tarikni aichugo. Ongkha kata bo miya aichugo ongkha kha hwnkhe tini phungo sokpai ta horsa, horsa train o ma tongnai ta hwnkhe ekdin ta train o horsa tai aichung 3ta train hwnkhe tei eko kawi ni tisa sari 3ta 4ta rogo sokpainai hai tei eko ekdin ek rat wngkha ta. Hinkhe bo phai tongo tini, para dige bini program khainai, miya program, hinkhe bo tini miya khe kwrwi bwskang program, hinkhe miya bo ration o samung tongo torokha, hinkhe tini khe bo phai tongkha. O jaga Lokhi puja khailainai hinwi ayang khe khailiya, ama nogo kwrwi bwla, ayang khe ani bwkrajwk khainai, hinkhe ang khe ang khaisinai tei ama nogo kwrwi jokhon hinkhe. Ani kam kwbangma tini phungo bachaui tak 10:30 tam tongkha do, phungo bachai mai chokha. Mai chogwi nai, mai mui songwi ri rikha, tabuk hwnkhe bo phaikha hwnkhe mai chalai sinai. Hinkhe bono khe mai chari rikha, mama no khe mai chari rikha, bo tabuk mobile nai tongo, amani mobile kwcham. Ama hui kwlangmani se, ang se alarm pungo. Bo naini bwskang waisa swbai kwlang thangjago, waisa chwng Biswakarma phuru phai phuru chwrai swbai kwlang thangjago mobile, hwnkhe ama teisa swnam rwna hakha, hwnkhe tak teisa bo nai phatinai sini ama bag bising dai kwlang tiro abo se bini mobile alarm rijak ta pungkhe mankha ta o, ang khe video khai tong mankha, hwnkhe bono khai mobile phunugwi tong mankha ta. Abo hai ta. Hwnkhe mui khe kuniya tini gosi. Tamoni hinai miya horni mui bara rok mama a gudok a tei hai. Hinkhe o swkangni mangso mojeng bara tongkho abo chabailiya chwng khe. Boni bagwi narwk torikha ta chaya miya horo chaliya ta. Miya khe ang saichung bulrani bai thumani hinkhe miya khe vlog khailiya. Sori hamya lumani lumui tongo ang tabuk. Hinkhe kongrai ba kisa kosto sojjo khai no tong ta bithi chaya. Hinkhe yango mwtai rwnani bagwi ama khe niramis chadi hinwi sao hinkhe haiphano ang mui si tongbai kho hinkhe diporo chanai hinwi tongkha ta to niramis chai mwtai rwo hinwi. Hinkhe tabuk nokrok pharwi nai hui rwbainai nokrok sap hubainai arpore khe tukunai ri sunai arpore khe mwtaini bagwi ready khainai hinkhe ano bazar khai rwphainai hinkhe kakusu bo bazar hati khai rwphainai hinkhe tei prosad rok pai rwphainai. Sari khe mwtai rwnani ta. Tabuk hwnkhe bo phai sokpaikha, hwnkhe bo phaikhe no tukukha, tukui satrai sogwi nai mai se pailaikha. Hwnkhe ani rondokni samung rok paikha, tuku baikhe no painai satrai sogwi mai chaui tabuk rogwi tongo ta bwsa bai. Hwnkhe bo khe mai chabai kho mai chai tongkho. Ta khe bo mai se paikha eko rogwi mobile nai tongo. Hwnkhe ani kongrai bai marang tongo. Hwnkhe cherai rok phaijak mwkhwi chana hinwi. Thepalok naina thango se joyphal se ma bisi. कहाँ है? दिखाओ तो ज़रा, कौन कौन है? Ayang biyang thalaisa. Yang phade video tisakna. Sabo wngkha Ricky da Ayush. Yang phade. Sohel chao karati puja sa bo bai thati. Jon je kusu sabo. Oh, logola, logola se. Bo khe tam khaisa nwng, sikla rok dolo nwng tam khai chikon sa. Khana ko bo YouTuber tuk nai tuk tong sinai. Bora ka ni. Khaidi, khaidi. Tam sil. simi comment tongma hai. Kaksu comment khaina tamo. Bo comment khaina se. Sabo onion da kaksu. Yang bumkhang phunlo onion ni mwkhang pok thakale a. Tam khalai style no nini abo korai hai. Bira khwnai tei na tei bo. Mami song beraina phaimani ko thana swnai tong laikha tabuk hwnkhe. Sanja kaham jotono no tabuk hwnkhe pura kam paibaikha ekdom pura haiphano mamui songya kho. Pura lumani sak phaimani han marok tongo tongthokya bukung sao bokhorok sao mokol sao. Hwnkhe tak tamwi tongo 6:30. Hwnkhe mamui songna hinwi uansukha, hwnkhe songma galakha, 7ta ni simi ang mwtai ni ready khainani chengnai hinwi tongo ta, bagwi mwtai rwbai mamui songsinai. Buikhe salong kolong songwi narwkbaikhe puar pore se mwtai rwna wngphu, hwnkhe ang khe tei romliya. Direct mwtai rwsinai, ah pore mamui songnai. Ani mamai ko. Hwnkhe bolnani bo tongo. Hwnkhe babu phai tongo, babu sokpaiya kho Agartala o thaisingo. Tak thik se Khairpur rogo sokpaikha na. O margi hwnkhe toring, toring se bahare achuk. Tamo wngjak kha mama? Hwnkhe tabuk ang ready khaikhe na, khum rok khagwi narwkbaikha, lai rok tani joto ready. Tabuk ang tukui ma najaknai. Ma pura kongrai bari suko, bokhorok suima tukubakno. Tabuk horo khe bokhorok suliya ang, salo bokhorok sui tukukha, hwnkhe takha tukuinai ri. Mwtai rwbaimani pore norok bai malainai. Hwnkhe mwtai rwtwi phano phunugwi mano, jodi no bulrani video khainai rwngphu hwnkhe. Hwnkhe ang tabuk tukui gerna kho. Yang nugwi mano norok, babono kwrwi bwla koyekta baji paikha. Ang to thangmaya, bulrani no paire hoka ta. Tara baji obo khai. Omo khai moso baji. Bo khe 28 baji rok hwno, chwng khe moso se hwno. Hwnkhe bum baji obo khai. Chocolate baji ta. Chaita tongmani onion kaisa narwkha bo. Hwnkhe omo kaisa nokha saka pernai jat. 40 taka pho bo. Omo khe 20 taka pho. Bulrani je bo paitoma ta. Hwnkhe bono 150 taka rohormani tam baji tong, jotono paitoma tam tam rocket baji rok tong, paitoma rocket khe kwrwi pho. Ang khe rocket se sokna muchungmani. O hino cheu khe thangwi buino telam tei habwi buino ogo bwdum khe phatinai jat. Kongrai barimani pura mar wngkha, fan no bar chaya bo tongmaliya. Hwnkhe bupha hwnkhe. Nahari oro se gate o hai kok sai tongo. Hwnkhe yango ang table no ready rikha, obo khe jotono mwtai rwjaknai prosad rok ta. Hwnkhe yango hwnkhe oro tongmani o table, ang table no ready rikha yang mwtai rwna bagwi. Hwnkhe tini rondok ang sajwkmani eko mairum rok tikhlainai, teisa mairum kwtal khe dai riphijakha. Tang kokoi hai khe nugwi tongsa kaisa. Hwnkhe ang rondok mairum rok swlainai, obo twk rok huinai, o chini yagra yagra debra debra khe rwkha ta. Hwnkhe diporo satrai sokmani khum rwjak obo. Hwnkhe tabuk khe oro khe tola o khe ang mwtai rinai. Hwnkhe tukuna swkang paka hui kwlang rwnai, arpore tukuinai. Lai rok twi phaibainai, lai rok jotono tukuma digi o ang bere kabajak tak sui tububainai. Hwnkhe bombati bo phanang nango he bombati. Babu sokpaikha eko thang naijak. Babu tabuk sokpaio, time wng tongo 7tai. Hwnkhe yang khe mombati phanangna bagwi ready khai rwbaikhe oro mombati rwbaikhe. Songya kho ta khe songnai dal song. Om tak se pharo. Kibirka. Wow, aswk da? Nokha saka phatina jar baji twi ariba. Chips mantwi kha. Phir se baji mila hai, amo kom jatsi. Obo tumra baji. Obo khai omo oda jatsi wngkha na. Iyo wngko. KitKat baji. Omo khe tara baji. Mwtai rwma khe soklainai do, mwtai rwnani tabuk ready khaigeno. Paka hui ri rwkha. Omo hui ri rwkha paka abse. O fan ekdom aste. Hwnkhe tabuk tugui phaigeno phatsa. Tabuk khe mwtai riya sini mombati rok sogwi nai rwbai khe hwnkhe jotono ready wngjak mwtai rwnani bagwi. Hwnkhe mwtai rwna swkang hwnwi ang mombati sokha. Hwnkhe sanja sokbai hai phano ang sanja sokle mwtai rwphuru bo chwngwi tongna nangano hwnwi. Hwnkhe yango mwtai bo rwi tongo eko mwtai rwmani adang madang ang aswk rwngthaya hai phano ama jekhe sa rikhe no ri rwkha hai phano aswk naithok ri maya hinkhe tabuk bai sokna hinwi phailaiya mwtai rwbai. Kongrai bo. Oh, khatarnak tongo obo. O ayang phatar sma thanglaini hini mombati tei o ayang sat saka. Ayang baira khitar holaini nangano omo twi di baji. Omo khe kwbagwi tong sio. Chalo juta ulta katrinai. Juta ulta. Tabuk ta kaisa packet hwnkhe mar khe uri o am bagwi. Ta khe chwng obono sogwi phataro se khitar se. Tabuk chwng boom baji try khailainai. Duri gwnang pura boom hai bwle bo. Kisa pret sangkha yang khitar hore. Khitar ma yang ukulo phaijak do no. Ta kirdi bwkha kotor khainai, romwi nai, ayang khitar hore sat kinaro se bwla. Hor se nangya ko khitari rok. Kisa perereng kari hori. Bolrani sahos gwnang no. Wah, boom perkha. Thikana tongo obo boom no obo. Wngkha tai sokya se obo Diwali ni bagwi narwk lainai. O, obo kaisa sok lagya na. Sogono mamui songbai na, maisa sogon horo twi phaidi. Wngko, wngko wngna si, order wngna si. I koro bo tar baji tongo. Tak mamui song lagya na chwng. Abare maisa. I ko tar baji. Tong packet sa. Sokbai ko aro tar baji ke tolan sok lai man. Miya horo. Oro mamui songwi akoi nai. Bwsa motor phuru ang bo muktwi thang paikha. Sai se maliya. Bui mwrwkjakya ang to. Hwnkhe tak phungo se direct norok malai tongo. Jotono phung kaham. Tam tam khokjak kha to saimaya, tok kha ani kongrai mar khe bari thangkha. Hwnkhe yang nai nai baidi. Samni jan phai sini oro se kwlai phai si bwle. Samjani bo uri kha haino oro se kwlai phaijak. Akash Pradip bono sky lalten pho. Oro phainai pok se kwlai phaijak. Hwnkhe tabuk bachao khorang belai khe chaya wng thangkha, hwnkhe mwkhang suya kudu yang mokol ber ber wngo hwnwi tabuk ang nai naima se ani mokol yang oro tonjagwi mokol bisingo bothrai thaijak. Muksa da hinwi bono mokol bisingo bothrai thaio. Mokolo ya, bahano ta bahano.